Bu Satina, Satina, kalau korban kambingnya utang, apa boleh? Boleh. Yang penting tanggung jawab. Wajah tadayantum bidainin faktubuhu ila ajalin musamma. Manakala sampean kabeh padha akad utang piutang faktubuhu kon dikuitansi ila ajalin musamma sampai waktu yang disepakati, berapa hari berapa bulan. Jawabannya boleh, sebab pindahin hak milik niku warna-warna siji dinai hak miliknya pindah, nek nyelang boten. Niki utang niku adalah muakkad. Siji pemberian lewat waris, loro pemberian lewat hibah, telu membeli, tiga utang dengan janji yang tepat sesuai kesepakatan. Artinya duit sing utang dari orang lain itu sudah dimiliki sampean. Asal kembali dasar Quran, idza tadayantum bidainin faktubuhu ila ajalin musamma. Manakala sira kabeh akad utang piutang faktubuhu kon dicatet kon dikuitansi ila ajalin musamma maring waktu yang disepakati berapa hari dan berapa bulan. Titik. Yang kedua, kalau dikasih untuk lawuh ya terserah, engko lawuh didol kenapa kok sampai dini daging korban dimasak lawuh kena didol ya kena direkna kucing ya kena, bebas pun. Kalau dikasih untuk lawuh tapi sambil satu, apa tidak kebanyakan, undang-undangnya yang penting tidak lebih dari sepertiga. Undang-undangnya tidak lebih dari sepertiga yang boleh dinikmati oleh si pengorban, baik itu kurban ataupun akikah sama hukumnya. Hukum akikah, hukum korban sama, jiplak persis, kecuali nek korban bagus lan afdole bagine mentah, nek ngakikah baguse afdole bagine mateng. Ini kula pun ngomong, kula korban untuk sebelah krakak terkena wong siji tok ke Kang Lorika Arab dimasak yang ngono, didol yang ngono. Korban itu artinya adalah melepaskan hak milik bentuknya wedus. Asal golawek wedus maring hak milik sakwise disembelih. Sampan kadanglah nyembelih dewek ora tegel keporo mbok luput. Pasraken teng kula dadi wakilin jenengan sing niat sampeyan. Kula mung bismillah lakak nasine ngoten sing niat sampeyan. Niatnya korban hampir mirip karo niatnya zakat fitrah. Wa awwalu niyati zakatil fitri, kok kalimat benar. Wa awwalu niyati zakatil fitri minal kaili awil wasli awis syira'i. Kawitane niateng zakat fitrah di saat wong niku naker beras atau nimbang beras atau tuku beras. Bapak keperintah maring sing wadon ke Bu naker beras ke zakat wong 5. Saat itu mulai awal kawitane niat zakat fitrah. Maka di sini terjadi pengecualian dengan niat-niatnya ibadah yang lain.
niki niyatul zakatil fitri muqaddamun ala niyatil mandi. Niyatul zakatil fitri muqaddamun ala mandi anhu. Niat zakat fitrah bisa didinginaken ngerekaken maring perkara sing diniati, berasa urung diwehna maring mustahik, tapi mulai nindang, mulai nakar, mulai tuku niku wis mulai dadi kawitaning niaten zakat fitrah. Hal ini pun mirip karo niaten napa niku kurban. Di saat sampan wis tuku wedhus, disitulah awal niating sun korban titik. Maka sampan masraken wong liya dengki pasaken teng kula dadi wakil, kula sembelih, kula jane sorong ora perlu niat napa-napa, bismillah klekek. Sing tangguhane niat sampean atau wong sing padha korban, Bon. Jadi pertanyaan tadi, kalau dikasih untuk lawuh sampai 1 sampil, apa itu tidak kebanyakan? Undang-undangnya yang penting tidak lebih dari 1/3, tidak lebih dari 1/3 itu si korban boleh menikmati karena korbannya sunat. Nah korbannya wajib niku haram total, sepetil pun secuil pun tidak boleh menikmati. Contohnya korban wajib niku adalah korban nadar, niku sama sekali tidak boleh sepetil pun. Sampai jangan terkecoh dengan keterangan-keterangan yang YouTube sehingga kadang kurang jelas. Banyak keterangan yang masih ngambang. Sebelum ke arah itu kita beri jawaban bahwa korban itu adalah melepas hak milik sampean bentuk wedhus dengan cara disembelih dah si kelekek buang pinggir jalan ya bisa jadi. Mulai ngeteng Mina zaman semono tahun 80-an niku wong haji dalam mriki udhiyah cara wong haji niku haji, baik haji sing wajib secara dam dan sebagainya ataupun haji yang sunat nanggon yaumul nahar tanggal 10 bulan Dzulhijjah. Zaman semono wong nyembelih wedhus klekek tinggal klekek di batang wedhus panjang jalan, tidak ada yang makan karena waktu itu kurang terkoordinir. Oke, batang wedhus wong bunyi dakar kena. Nitik dari kejadian itu bahwa arti kurban itu melepas hak milik sampan bentuk wedhus dalam kondisi disembelih. Titik pun ngoten. Sing nampaknya tinggal lawuh ya kena, didol ya kena, mulane si penerima itu boleh-boleh saja menjual. Sing ora kena ngedol niku sing zakat ngoten. Makanya sing jelas masalah hukum, jadi orang membingungkan wong. Sering saya dengar kulit wedhus sing korban orang kena didol, wong sing ngedol si penerima kok. Yang tidak boleh menjual itu sing korban. Terus kesunatan ya kalau ngambil sing biasa kalau napa niku praktekkan atine kalau paringaken maring sing korban. Ati pangan yang ngono, ora yang ngono, diwe ya boleh, ora ya boleh. Mereka cara yang lebih baik atine wedhus sing nggo korban sunat diwehno maring wong sing korban. Mulai kadang-kadang kalau cateti nomere ajak konsep karo sing korban. Pun sesuai dengan kemarin bab masalah ngorbani wong mati, saya ulang kok sama disi bingung. Nek wong niku mboten wasiat, mboten wangsit, agak urip, orang ngomong apa-apa, niku nek wong sing mati tanpa membawa pesan dan wasiat korban, hakikat hukumnya ndak perlu dikorbani. Kok terpaksa korban, statusnya tidak menjadi pembersih dosa, menjadi nopo sedekah biasa. Pun niku keterangan fikih ngoten. Kadang lawang niki setunggal iki korban bapak kula almarhum. Biyen pesan apa mboten. Wong mati iki kok mboten ngertos. Ya wis kula tampi tapi niki dadine sedekah biasa.
tidak menjadi kifaratul dzunub, tidak menjadi pengguguran sang mayit. Nah, angger sing wangsit angger aku mati mungkin waktu itu Saban apa Ramadan, mbok umur ora kudu Idul Adha, tolong aku dikorbani ya bocah. Lah niku boleh dikorbani. Nah sekarang wangsit itu anak melaksanakan wangsit wong tua wajib napa mboten, niku khilaf. Ada yang mengatakan wajib melakukan korban si anak itu kalau orang tuanya mati sebelum Idul Adha. Ada yang mengatakan sunat karena itu bukan nadar. Yang penting manakala wong tua niku pesen kompok aku mati rena Idul Adha, aku dikorbani ya. Niku hukum pertama adalah ada mengatakan wajib dikorbani oleh anaknya. Hukum kedua ada mengatakan sunat. Hukum yang ketiga disesuaikan dengan kemampuan. Nek mampu ya dikorbani, ora apa-apa ngoten. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ayat ini kaitannya dengan wanhar itu korban. Dasar korban dari ayat tadi boleh mulane yaumun nahar, dina penyembelihan mensodakokan daging tanggal 10 Dzulhijjah. Setara kesimpulannya surat niki surat kangge bombong menghibur datang kanjeng Nabi, penghiburan saking Gusti Allah. Sejarah ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Kekawah pora kini tulisannya. Tapi nggih. Ruwiya Muslimun an Anasin radhiyallahu anhu annahu qala nama alaihi salatu wassalamu naumatan khafifatan summa qama wa rafa'a ra'sahu mutabassiman faqila lahu ma adhaka ma adhakuka ma adhakaka adhakan guyo akan ya Rasulullah. Pada suatu waktu, hadis niki riwayat Muslim saking Anas, pada suatu saat Rasulullah niku sare namatan khafifatan sare sedelo sumaka mawar falsau tumuli tangilan menyat mutabasiman dengan tersenyum. Terus sahabat bertakon kilalahu ma adhakaka ya Rasulullah, apa yang menjadikan paduka ketawa, ada apa ya Rasul? Rasulullah jawab, nuzilat alayya anifan, tadi ayat surat turun maring ingsun ay qoriban, surat turun. Kemudian Rasulullah menyampaikan isi ayat, isi surat itu faqara alaina, dibaca di hadapan para sahabat. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Wasababu nuzuliya, sebab-sebab ayat ini temurun, asbabun nuzulnya maruwiya an Abi Shalihin an Ibni Abbas, dinarita saking Abi Saleh dari Ibnu Abbas, annahu qala Ibnu Abbas ceritakan bahwa innal Asab bin Wa'ilin bin Hizam, sak temene As bin Wa'il bin Hizam, ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melihat Rasulullah SAW yakhruju minal masjid, metu saking masjid, wa huwa dakhilun, sedangkan Nas ada di dalam masjid. Agar fa'il taqaya indal bab, antara sahabat As bin Wa'il ketemu kanjeng Nabi nang sanding lawang masjid. Wa tahaddasa, terus ngobrol-ngobrol. Wa jama'atu Quraisyin bil masjid, sedangkan wong Quraisy ada di dalam masjid.
Falamma dakhala As alaihim, setelah As bin Wa'il bin Hisam nemui para wong-wong Quraisy, akhirnya wong Quraisy takon mandal ladzi tuhaddisu, iki ngobrol karo sapa? Karo Muhammad. Zalikal abtar, Muhammad niku abtar. Abtar niku wong sing kurang sempurna cara wong Arab. Wis kena lebu Islam, Nabi yang sandingi esi gelem nyentulak bae. Muhammad ke wong ora sempurna. Makanya kampleng tuli. Itulah adab wong Arab, memang asal usulnya kasar banget. Esi gelem ngalak-alak Nabi ini ngoten lho. Dzalikal abtar, harfi abtar niku wa inna maqala hadza li anna Quraisyan sammu Muhammadan abtar inda mauti ibnihi Ibrahim. Wong Arab niku nek orang dia anak lanang niku diparapi abtar, ora sempurna atau elek atau gotang atau ganjil. Iki julukan elek niki. Dadi wong Arab nek anake metu lanang bangga, nek metu wadon zaman semono lagi urung Islam beredar, ditekak dipateni, serai hidup pateni ndak mau punya anak wadon. Wong kene senane duwe anak wadon desi dikon bareng le duit. Bedanya kene ku Jawa karo Arab pada waktu itu. Damakan wa inna maqala, orang-orang Quraisy menyebut dan menjuluki mari Muhammad abtar di saat inda mauti ibnihi Ibrahim, di saat putra Rasulullah Sayyid Ibrahim niku ninggal. Dan anak lanang cicine mati. Oh ya kordang ora sempurna uripe. Begitulah julukan mereka. Wa kana fil jahiliyati dalam yakun lirajuli waladun dikira ya yusammuna abdak, manakala wong Quraisy orang di anak lanang anaknya wadon-wadon maka diparapi abdar. Ini ceritane As bin Wa'il bin Hisam ngobrol apa karo wong Quraisy, ngobrol ngeten ya Rasul, wong Quraisy niku ngarani jenengan wong sing boten duwe putra kakung niku darani abdar, gotang, ganjil, ora lengkap dan sebagainya. Maka Rasul niku merasa cilik Nabi banget pas samingan Nabi alaihi salatu wassalamu maqalahul As. Maka setelah Rasul mendengar apa berita dari As, hasil dari obrolannya As bin Wa'il dengan orang-orang Quraisy, fahazina qalbuhu, Kanjeng Nabi ndur sedih, ndur susah, merasa sedih dan susah. Di saat kesusahan itulah fa'anjalallahu ta'ala anjur Gusti Allah nurunkan surat tadi inna a'taina kal kautsar dan seterusnya, tasliyatan di qalbi, ngenang-nengi atau bombong maring hatine Kanjeng Nabi. Tasliyatan di kalbi, ngaring-ngaringi atau bombong menyejukkan maring li qalbihi atine Kanjeng Nabi, wa jawaban li aduwihi lan sekaligus menjadi jawabaning wong-wong Quraisy atas julukan abtar tadi, julukan yang tidak baik. Kenapa Kanjeng Nabi kok mboten duwe putra kakung? Duwe telu sedo, satu sedo sebelum terangkat Nabi, yang dua sedane setelah terangkat Nabi nubuwah. Nomor siji niku Qasim, nomor loro Tahir atau Thayyib, nomor telu Ibrahim. Putra kakung telu seda kabeh waktu kecil. Temandang metu anak lanang sedo, putra lanang sedo, terus dadi wadanane wong Quraisy. Abtar
ganjil, kotang, ora lengkap, ora sempurna. Maka sedihlah Kanjeng Nabi njur diturunkanlah ayat menika tasliyatan liqalbihi untuk penyejuk dan pengaring-aring hatine Rasul, hatine Kanjeng Nabi, wa jawaban diadui dan sekaligus pula untuk menjawab maring wong-wong Quraisy sing dadi mungsuh lan lawaning Kanjeng Nabi. Tengriku diterangkan kenapa Rasulullah boten duwe putra kakung sing sugeng nganti gudul gede. Ini bahaya kalau itu punya anak lanang. Lawasa ibnuka, niki Gusti Allah ngendika karo Kanjeng Nabi secara hadis qudsi, lawasa ibnuka fala yakhlu imma ayyakuna nabiyan aula. Gusti Allah menggarisbawahi dengan surat tadi, dikomentari, mat enggane tok anak lanangmu isi padha urip fala yakhlu imma ayakun nabiyan aula, maka akan terjadi tidak sepi, ateges akan terjadi mungkin anakmu bisa jadi nabi atau terpaksa diangkat jadi nabi ataupun tidak. Fa ilam yakun nabiyan, nek anakmu tetap urip sampai gudul gede dua, terus fa ilam yakun nabiyan, nek ora jadi nabi, fala yakun laka fi syaraf, maka kemuliaanmu jadi hilang. Anak nabi kok ora dadi nabi, niku dadi ngomongan wong. Anak nabi kok ora dadi nabi, sebab adate nabi-nabi Bani Israil niku turun temurun. Dari sekian banyak anak, satu pasti ada yang jadi nabi. Itu pun ditiru nang wong kampung cara kiai. Anak-anak kiai harus satu di antara mereka kudu ana sing dadi kiai. Liyane ora ya ora apa-apa, niki niru adat yang napa niku wau Bani Israil pada waktu itu. Maka Gusti Allah memberikan keterangan seumpama mat anak lanangmu kok urip nanti gudul gede tua, lam yakun nabiyan, ternyata tidak terangkat jadi nabi, kowe jadi hilang mulyamu. Nggak jadi timbul anak kalimat anak nabi kok ora jadi nabi. Lam yakun laka fihi syarafun. Tapi wa in kana nabiyan, nek pancen anak lanang urip kudu gede tua konjul dadi nabi, mungkin terangkat oleh kaumnya. Fala takunu anta khatiman nabiyyin. Nek kaya kowe ora dadi pungkasane nabi, dadi membingungkan. Nek anake urip betul tua ora dadi nabi ya diomong wong, yen angkene kaya kowe anak kiai kok ora bisa ngaji, anak kiai kok ora dadi kiai ya diomongan wong. Tapi nangkene malah kebalik, anak kiai pada ora mondok. Ngajine nang TPK tok lagi zamane SD. Niku jane kudune diomongan wong anak kiai kok ora ngaji. Mereka takut dari hal itu, kabeh anak kula tekon mondok kabeh. Mudah-mudahan dari kiai kabeh versinya beda-beda. Ana sing ngursi ini, ngursi itu, ana sing ngursi kok Tegalan apa kiai ora dolan Tegalan, ana sing ngursi wedhus, ana ngursi sapi. Kula tekon tanah pinggir kali untuk pengembukan sapi. Ngasangkan tuku sapi sing murah kapal paling maksimal 17, 5 sampai 17 kula gedekna nang pinggir kali. Wae Idul Adha mangke kula akan kula sembelih untuk meringankan beban regali sampean jare kaya gue. Gelem-gelem hampir kali tuku. Ya lumayan kan dari konten 50 patupi nganggo kandang sapi. Wala asa ibnu kafala yakru ima alla yakuna nabiyan aula. Yang terakhir wa ingkan nabiyan fala takunu anta khatiman nabiyyin. Nek anak lanang murid njur mengko dadi nabi, ya khatamun nabiyyinya ya sudah hilang, pungkasan nabi jadi hilang kowe. Itulah keterangan dari Gusti Allah, nggih pembombong, nggo pengajem-ajem sedih
lan susahing Rasulullah pada waktu itu. Mulane njur anak mulanang lanang tepatnya waktu gasik ben orang ngribet-ngribeti kehidupanmu, tidak mengurangi kemuliaanmu lan tidak napot niku mengurangi sifat khotamun nabiyinmu, kowe dadi pungkasane nabi. Di samping itu wa qarantu ismi bi ismika fit tauhidi, maka kowe satu-satunya nabi akhir zaman. Saya menghendaki anak lanangmu ora tek uripna. Mau nang arep keterangane ben aku karo kowe niki Gusti Allah kali Kanjeng Nabi selalu berdua. Wa qarantu lan barengaken sapa ingsun ismi ing jeneng ingsun Allah bi ismika kelawan jenengmu he Muhammad fit tauhid, di dalam kalimat tauhid. Apa bentuknya? La ilaha illallah, sambungnya Muhammadur Rasulullah, selalu beriringan nama Allah dengan nama Muhammad, selalu beriringan, selalu bareng. Wal adzan bi ismika fit tauhid, wal adzani lan disat adzan juga asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka selalu aku karo kowe bareng, namaku dengan namamu selalu berdampingan. Sebab itulah nek kowe anak lanang kok membingungkan. Mau apa kata mereka? Jadi nabi ya disuraki, berarti Muhammad lompo jadi nabi akhir zaman, dan anaknya jadi nabi maning hancur. Anak nabi ora jadi nabi ya ngomong-ngomong. Itulah tujuan yang Gusti Allah menjadikan takdir demikian. Terus wal adzani was salati, nanggon salat selalu nanggon tahiyat asyhadu an la ilaha illallah, nanggon tahiyat at-tahiyatu lillah, assalamu alayka. Nah, Kanjeng Nabi disebut assalamu alayka ya nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillah sholihin, sampai kutun tasawude asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nanggon salat tahiyat awal atau tahiyat akhir niku selalu digandengkan antara nama Allah dengan nama Rasulullah. Wassalati wa kasirun min asya, banyak hal-hal lain yang selalu antara namaku Allah dengan namamu selalu berdampingan. Wa anta sohibul kausar, kowe lah sing bakal dadi pemilik telaga kausar mungkin akhirat. Kausar niku tafsiran pirang-pirang. Kausar bisa kanggo nama urip yang mulia, Kausar bisa kanggo nama akeh pengikut. Mulane inna a'tainaka kal kausar, kalau maknanya pirang-pirang. Inna a'tainaka al kausar, ingsun aweh maring sira Muhammad al kausaro, bisa dimana kausar kemuliaan, bisa al kausar dimana umat sing akeh, ingsun aweh maring kowe umat sing akeh kausar. Pirang-pirang maknane kausar. Wa kaifa takunu anta adda, bagaimana kau dikatakan oleh orang Quraisy julukan Attar? Tidak bisa, kamu segalanya, kamu selalu berdampingan kalau ingsun Allah. Nanggone adzan, nanggone sholat, nanggone syahadat, tidak bisa itu disebut Attar. Attar itu ganjil, kurang ataupun kotang. Ruhiya anak Ibrahim mata fi hali radha'a, putra Rasulullah sing kakung disebut di sini namanya Ibrahim. Mata fi hali radha'ati, Ibrahim sedo di saat masa-masa susuan. Qaryanahu kana tiflan ibna sab'ina yaman, sedaneng putra Rasul Ibrahim di saat dia umur 70 dina, minimal maksimal 2 bulan lebih. Wa abna'ur Rasul alaihi salatu wassalam salasatun, putra kakung-kakungen Rasul nikono telu. Di antaranya tadi Ibrahim di atas, dengki yang kedua Qasim wa wulida qabla nubuwah.
Yang kedua, Qasim niku dilahirkan sebelum Muhammad diangkat jadi nabi pada umur 40 tahun. Qasim lahir sebelum Muhammad diangkat jadi nabi. Wasara ila Uba qabla nubuwatihi fi muddati asarata yaman. Sebelum Rasul diangkat jadi nabi 17 hari, saat itulah Qasim putra Rasulullah niku sedo. Bawan. Urutannya bisa bolak-balik. Yang kedua Ibrahim. Wa Ibrahim marot aqwaluhu hanifan tadi di atas. Yang ketiga Thayyib atau Thahir. Wa huwa wulida ba'da nubuwati Muhammadin alaihi wasallam. Thayyib atau Thahir niku dilahirkan setelah terangkat Muhammad menjadi nabi. Bima kata lahiran Mekah kabeh terus-terusne. Wa mata fi hali sughrihi lan Thayyib atau Thahir sedo di saat kecil. Wa qala ba'duhum inna Thayyiban terus. Wa amma banatuhu. Adapun anak-anak perempuan Rasulullah nikontan bapat. Wa amma banatuhu fa'arbaun. Anak-anak wadoning Rasulullah niku bapat. Nomor 1 Fatimah li khamsatun utbi biha ngobrol nonton Fatimah. Wong 5 jadi peredam penyejuk yang umat. Fatimah, Ali, Rasulullah, siapa baik-baik? Hasan Husain, Fatimah, Ali, terus Rasulullah. Li khamsatun utfi biha penyejuk umat Muhammad. Nomor 1 Fatimah, nomor 2 Ruqayyah, nomor 3 Zainab, nomor 4 Ummu Kulsum. Ini putra wadoning Kanjeng Nabi papat radhiyallahu ta'ala anhunna. Ulida kulluhuna min batni Khadijah. Itu Khadijah pakai dal. Siti Khadijah, nggak Khadijah. Anaknya bagel tempe, bagel gedut. Khadijah pakai dal. Kabeh putra-putra niku terutama putra wadon-wadone wulidna kulluhunna min batni Khadijah. Kabeh lahir saking kandungane wetenge Dewi Khadijah. Ya padane almarhum aja domuna almarhum maknane elek. Wong kang den pecicilaken pencinatan. Marhum orang yang disayangi. Rahima yarhamu, rahimun marhumun. Aja Islam di Indonesia, nah malah kita main Indonesia balik Islam mawon. Si anu almarhum, ampun almarhum, maknanya mental, rapik nih. Almarhum. Bon. Wulidna kulluhunna min batni Khadijah. Kecuali Ibrahim sing boten dhuwur tidak keluar dari Dewi Khadijah. Fa innahu wulida min jariyatin Qibtiyah. Ibrahim keluar dari perempuan bangsa Qibti. Nek liyane Ibrahim kabeh saking Dewi Khadijah. Nah, siapa nama istri Rasulullah Jariyah Qibtiyah? Asmanipun Mariyah.
Dewi Maria niku ibune Ibrahim. Wa oradu alaihi salatu wassalam kulluhum matu qablahu. Kabeh putra-putra nabi yang lanang yang wadon niku sedane sadurunge sedane rasul. Wa Fatimah az-Zahra kecuali Fatimah sedane sakwise sedane Rasulullah. Nah putra yang lain sedane sadurunge rasul sedo. Wa ya matat ba'da wafatihi, Fatimah ninggal sedane sawise sedane Kanjeng Nabi dengan let waktu bisit tati asyurin, selisih waktu 6 bulan. Wa ya afdalu banati, Fatimah niku utama-utamane putra putri ning Kanjeng Nabi, anak yang paling afdol, banyak meriwayatkan hadis dan mukub raut Rasulullah sampai kutul sedaneng Rasul. Sampai waktu itu Fatimah pun yang membukakan pintu Israel di saat mau masuk ke dalamipun Rasul. Para waktu niku ditolak nang Fatimah, siapa kowe iki bapak kowe iki lagi gerah ora kepenak wis mertamu kok lain cerita lain waktu. Ditolak nang Fatimah niku Israel. Kanjeng Nabi takon, sapa Fatimah? Wonten tiyang duka sinten sing mriki kula tolak. Kanjeng Nabi ngerti, kon mlebu tamuku khusus. Lah sinten ya Rasul? Ora ngerti. Sinten niku? Israel arep nyabut nyawaku lha kemudian ketapa-ketapa muka kelawang maning mongko pinara. Terus Jibril juga mengiringi, singkat awase niku Jibril mengiringi. Wis rampung sempurna urip umat ndang bayo maring Gusti Allah ditutut niku. Pas nyawa niku kudu ngisor tenggorokan Kanjeng Nabi niku lho hebat Kanjeng Nabi. Ya Allah ya Rabbi, betapa sakitnya pecateng arep pecateng nyawa Gusti. Maka waktu itu Rasul semua kesakitan yang pecateng nyawa kula mawon sing ngrasakaken. Ampun ngantos umat kula dicabut kaya niki rasane. Itulah Rasulullah belani sampean. Sing dibelani pada del-del benjene. Ampun ngantos umat kula dicabut nyawane, larane kaya niki pun, larane pecateng nyawa teng kula mawon pun. Kula mboten rila yen umat kula merasakan sakitnya ujuling nyawa. Yang terakhir umat kula Gusti tulungono dampingono slametaken niku lho cintaning Rasul mari umate sedhereng kula sampean ketemu ya ora RTRW ya bunang ngendi kadang kena penganat tilik patilasan kon nunggu 20 tahun. Itu hal kehebatan bagi kita. Jarak Rasul dan kita adalah sekitar 14 abad, 1400 tahun. Oh ya sih pada belum percaya ngerti tekuk lutut. Tidak ada tanda-tanda bukti fakta real dan konkret, mung jere-jere itu sampean. Makanya pernah Rasulullah ditanya, ya Rasul, adakah golongan menungsa atau manusia yang lebih hebat dari kita para sahabat? Ada. Sinten ya Rasul? Wong-wong sing ora ketemu aku, orang yang jauh tempatnya nun di sana dan jauh waktunya, yang tidak pernah ketemu saya, tapi ternyata nanti zaman-zaman itu wong tetap atine yakin dan iman karo aku. Kuwi lho ngungkuli utamamu wis sahabat. Lah niku sampean punya keutamaan belajar glebas-glebes itu umat Muhammad aja warna-warna larane pecateng nyawane sampean ditanggung nang Rasulullah. Wis ora pati lara, ya muga ya apa larane aku urung pernah ngrasakna. Wis ditanggung nang Rasulullah sampai akhir kata Rasul ummati
umatku ya Allah selamataken dari malapetaka yang urip, selamataken ben padha selamat akhirat kuwi didongak-dongakna mawana Kanjeng Nabi sampean tuli pun pada ngerti olan sadaro, anake kon padha ngerti agama, anake kon padha ngaji aja dunya bae nyatane ya kere bae lah ya nyatane bisa ngomong kayak gini nyatane utal-utal dunia arep turu cak-cek biar gitu nyatane terus dunia nyatane kere bae utange jarung kampung tuli asing sabar masuk urus badio maring pangeran sadar dirilah bon kuluhum matu qoblahu ghara fatimata azara wa ya mata pada wafati alaihi salatu wassalamu bisitati asuri wa yaqtulul banat kembali kepada surat tadi surat inna a'tainaka kausar wajhul muqabalati anna Allah ta'ala wasafa al-munafiqina fi suratil muqaddamati au muqaddimati bi arba'ati umurin kanti kesimpulan ayat ini sebab ngeten fasolli li rabbik fasolli salatu sirah Muhammad li rabbika maring pangeranmu wanhar iku manane sedekah wanhar lan podo sedekah wanhar lan sedekah sira nulunga sira secara kebendaan maring wong sing kudu ditulung. Niku artinya wanhar niku memberikan sebagian harta bendanya untuk orang lain. Mulai kula ngomong dari awal kifaratus sholati al istighfaru was shadaqatu. Napa niku tebusan yang sholat sebab sholat kita belum sampai detik ini belum sampai batas maksimal. Nyatanya Allah berarti ini gentayangan kemudian tegalan pekerjaan utang dan sebagainya itu jadi kurang sempurna neng sholatnya sampean sebab badan khusyuk ben bisa komplit sehingga menjadi sholat yang sempurna maka kudu diistighfari bar sholat minimal ping 3. Istighfar itu bukan semata-mata sampai jaluk ngapura karo Gusti Allah nggo nutup kekurangan yang sholat sing kekurangan itu belum sampai batas kebatalan. Orang beda sujud sawi nggo nambeli kekurangan sunat abingat. Orang beda bab fitrah nggo nutup kekurangan yang selama sebulan muput puasa Ramadan. Kekurangan itu sing dadekno ngilangna ganjaran yang puasa. Aki puasa ngrasani, aki puasa atine bedhedhe karo wong liya, aki puasa napa niku satu asya tuh pitu sawabas saum 5 perkara bisa ngrusak ganjaran puasa. Siji jengkel, loro ngrasani, telu namimah adu-adu, papat yaminul ghamus sumpah palsu wis membawa wallahi demi Allah sumpah tapi ora bener. Yang kelima an-nadru bisahwati dalam sesuatu kanthi rasa kepengin maring warung maring pasar baru panganan aduh enak keke pantes niku dadi ngurangi ganjaran mulai dari puasa rasa pecicilan metu omah wis nang omah bae turu saumus shaim ibadatun turunnya wong puasa niku ibadah anggar metu omah dadi terjadi kemakruhan sehingga ngurangi ganjaran puasa kecuali ada urusan darurat yang harus diselesaikan. Sholat pun begitu, apapun alasannya sholat kulo sampai urung bisa sempurna sholat kita nek ora bisa sempurna urung sempurna boten saged menjadi tanha nganil faksa iwal mungkar. Salat kita urung bisa kanggo tanggulang tameng diri kita dari perbuatan keji dan mungkar. Nuduhaken yen salate sampeyan urung sempurna, otomatis urung ditampa dening Gusti Allah. Saksi sah.
tapi belum makbulah. Artinya untuk memakbulahkan sholat kita, karena dari berbagai kekurangan di saat kita sholat, kurang khusyuk, kurang ini, kurang itu, banyak meninggalkan berbagai kesunatan, baik sunat bangsa ucapan atau sunat bangsa gerakan. Banyak yang kita tertinggalkan sengaja atau tidak, itu jadi ora sempurna. Nanggon undang-undang kapan sholat kok lebon makruh, artinya makruh niku ninggalkan kesunatan, niku sholatnya mboten makbulah, sah sisa tapi mboten ditompo. Maka untuk mencari makbulahin sholat kita, karena selama ini apapun alasan bentuknya sholat kita urung bisa sempurna, maka untuk menyempurnakan sholat kita biar menjadi makbulah ketompo, yang akhirnya bisa menjadi tanha nganil faksha iwal mungkar, bisa kanggo tanggulang tameng diri sampean dari perbuatan keji dan mungkar, sedekah ono. Paham nggih? Kucire diketok, dikerok, jangan dibiarkan ngelawer. Ketok, kerok. Iki pentingnya sedekah niku nggo memakbulahkan salat kita. Nek wis makbulah njur bisa dadi tanha nganil faksha wal mungkar. Akeh wong salate ya tekun, wiridoreko ya was tekun, tapi golek ngrasani wong terus-terusan, golek metakil terus-terusan, golek jahil terus-terusan. Itu nuduhaken bahwa salate sampean urung bisa menanggulangi keji dan mungkar, sebab salate urung makbulah. Apa sebabnya? Medit, bakhil. Al-awwalu, makanya jamakan Gusti Allah mensifati sifat munafikin di dalam surat tadi, inna a'tainakal kautsar. Sifat munafik di arba'ati umurin dengan patang perkara. Nomor 1 bakhil. Wong bakhil niku wis kedunungan ketatrapan sifat munafik. Bakhil wa huwa al-muradu min qawlihi alladzi yad'ul yatima la yahudu ala ta'amil miskin. Berkali-kali unsur sosial dalam Quran selalu diiringaken karo salat. Contohnya nanggon hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tanda-tandanya wong munafik, wong sing yuqimuna sholat, tanda-tandanya wong muttaqin, wong sing takwa, sing mengko dijamin surga, ya kowe alladzina yu'al amaga ayuqimuna sholat, wong sing lakoni sholat, sing diprinci maning sholatnya sing bisa sampai batas makbulah, maka kudu disertai amal sedekah yang lain. Ini kaitannya kalau betul maklalan yuminuna billahi wa yuqimuna sholat, padha nglakoni sholat, wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan mau memberikan infak, mensedekahkan dari apa yang kau punya berdasarkan kemampuan. Sholat sedekah, sholat infak, sholat infak, itu selamatnya menungso. Wong nek bakil maka jadi kedunungan sifat munafik. Yang kedua, wasani tarkus sholat, wong sing tinggal sholat niku namanya munafik. Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu, lah biasa tekomono malah keluaran mani, la takhunullaha war rasul wa takhunu amanatikum. Ojo podo mengkhianati Gusti Allah lan Rasul. Wa takhunu, la takhunullaha wa rasul wa takhunu laman kelalen maning ya Allah ya Rabbi. Nembe kita komone ya.
Ya ayyuhalladzina amanu la takhunullaha war rasula wa takhunu amanatikum. Ojo sok padha napa mengkhianati amanatmu. Titipan pesening Gusti Allah kan wayuki munas salat. Mulane wong sing tinggal salat niku kedunungan sifat munafik. Domaken innal munafiqina fit darkil asfali minan nar. Wong munafik niku manggon teng teleng lang dasare neraka. Nek kafir kan gawe mendandringan malah yang berat itu munafik. Pon nomor loro tinggal salat itu udah menjadi munafik. Nomor telu riya fi salat, pamer dalam salat jadi munafik. Alladzina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Wong sing padha pamer nanggon salate itu menjadi sifat munafik. Yang keempat man'uz zakat wa man'uz shadaqah. Tidak mau melakukan zakat bagi yang kewajiban dan tidak mau bersedekah sesuai dengan kemampuan. Wa yamna'unal ma'un. Wong niku tidak mau memberikan sesuatu maring wong liya, baik bentuknya wajib adalah zakat ataupun sunat rupane niku sedekah. Manjur sampai ngan salat iki sahun nikulah patang perkara niku menjadi sifat munafik orang tersebut. Nomor siji bakhil. Wong bakhil menjadi munafik. Nomor loro tarkus salat. Wong sing ninggalaken salat niku adalah munafik. Nomor telu pamer di dalam salatnya, pamer di dalam ngajinya, kecuali pamer niku di syiar itu bagus. Wong ngajak wong dia ben pada melu. Nomor telu riya fi salat. Nomor papat man'uz zakat, menolak memberikan zakat secara wajib dan menolak bersedekah secara sunat. Maka kesimpulan terakhir, hakullah harus kita penuhi sesuai kemampuan. Hakul adam pun harus kita penuhi secara kemampuan. Rupanya hakullah, salat kita, puasa kita sing langsung hubungannya karo pangeran niku hakullah. Hablumnallah, habluminanas guyub rukun, saling cangcung nyah-nyoh, saling menjaga satu sama lain. Yang terkait dalam kalimat guyub rukun. Wong nek ora guyub ora rukun, salate nganti jengkingo kaya kecerewain tetep ora ditampa nang Gusti Allah. Salate ora ditampa nang Gusti Allah. Keguyuban dadekno kanggo nyempurnakna salat kita. Nek wis guyub gari cangcung karo nyah-nyoh sedekah niku langsung menjadi memakbulahkan salat kita barang. Muga-muga kanthi memperbarui ibadah kita, urip kita, dan dadya wong sing terhindar dari sifat munafik, lan muga-muga dadya wong sing husnul khotimah. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yu'affi ni'amahu wa yakfur majidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi Tu'alimi sultanika Allahumma firna dulubana wa khatayana kullaha wa liwalidina wa hamdun kama rabbana sigara jamil muslimina wa muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa ahli jamaah rabu'an aladina sabakuna bil iman. Allahumma filahum warhamhum wa bihim lafanhum Allahumma jangan kuburahum rototan miradil jannah waladat jangan kuburahum kufrotan min kufutin niran birahmatika ya
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka bilal khairati wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa taghfir lana wa tarhamana ila rabbina biqamina wa taqabbana wa rahmatin wa nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribu ila hubbika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nas'aluka husnal khotimah wa na'udzubika min su'il khotimah. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna minal muttaqina imama. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqbilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyi'at tarfa'una biha indaka darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.